Acu akka i tessikideḍ? Ig Rebbi d lxir. Ha ulac. Ana ttwaliɣ kan aql-ikem si ṣṣbeḥ ar la télé. Ana ccix qrib ad d-idden, kemm ur terriḍ imensi ur walu. Anwa i k-yennan akka mazal ur rriɣ ara imensi? Rriɣ-as yerna qrib ad yeww. Oh! Han ulac, ur sraḥeɣ ara imensi-agi-inem ihi. Iyyah. Meḥsub tegguleḍ d acu ara tesriḥeḍ. Ass-agi ad teččeḍ imensi blac. Acḥal aya k-ṭṭafareɣ. Ad d-tawiḍ ciṭ n weksum uma i lbenna n teccuyt. Keččini heh! Ulac. Amek? Ṣafi kul ass ad d-tawiɣ aksum tura ma yebɣa Rebbi. Tzemreḍ ad tcuḥeḍ akka ciṭuḥ am kemm am tlawin, ulac? Kul ass? Acu akka tesliḍ akka tenniḍ kul ass? Melmi akka d-tewwiḍ akka akka i d-tiniḍ kul ass? I melmi? I d-qqar ara yekfa win akka i d-wwiɣ taɛcurt-nni iɛeddan. Taɛcurt? Wa ẓriɣ s melmi tɛedda tɛacurt. Zud acu ara k-d-iniɣ, ruḥ bɛid-iyi, mačči si ṣṣbeḥ ur tcumeḍ ara ad d-taseḍ ad d-terreḍ ssɛabi fell-i nekki, ah? Atan tesmektay-d daɣen. Sɛan akk medden tilawin yesseḥbibiren ɣef yergazen-nsent, nekk yefka-yi-d Rebbi lmuṣiba-yagi-nni. Muṣiba? I wer tawḍeḍ, kečč i d yir argaz. Yah, d nekk i d yir argaz. Atan ihi kemm seɛwej, nekk ad seɛwjeɣ. Uma tkemmel-itt akka, ad kem-rreɣ d ccemma-agi ara tessexdameḍ d les épices. Ḥaca nneɛma Rebbi. Ẓer acu ak-d-iniɣ, afeg-iyi syagi. Afeg-iyi neɣ atan akin kra. Afeg.